isa, hintayo maniraman ngay kararagan, dagiti mangipaay ti misa pagyaman, ni Rosly Samson and family, pagyaman ni Sunny Garcia and family, pagyaman ti Habungan family, pagyaman ni Natividad Kulong, Pamilya Gumintong, ken ti pamilya ni Stella Dasiego. Tumakder tayo kakabsat. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Iraman tayo pa ti kararag tayo ti pagyaman ni Rinalda de la Rosa Mites, ni Erlinda Mayrina, ken ti pamilya na, ken dagiti grupo na. Special intention da Jed ken Benitaro. Kararagan tayo ma dagiti pimusayan ni Permina, Karikungan, Florentina Mayrina, Aurora Marina Kalolo, kastamot ni Victorino Ablang Senior. Kakabsat ita nga Miyerkules maawagan ti Red Wednesday, nalabaga Domingo, maidaton da ito'y kadagiti martir, dagiti nang itidtibiyag na, para ti pan nakaiwaragawag ti pamati. Agkamatalit tayo iti Diyos, tasapay kuma, tadagiti aramid tayo, nga mangiwaragawag, mangitakder ti pamati, mabigbig na dagiti asakripisyo para kenkwana. Pagbabawyan tayo nga dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakaikari tayo amakiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Sika ana ibaon, tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asi tutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Apo a Diyos mi, ti pakasarakan tinapaypaysokin agnanayon aragsak, iso ti panagserbiken ka anamarswa iti amin nga imbag, aramidam kumangarod nga agserbikam anapodno ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti may basa nga adaw iti libro ti paltiing. Iti parmatak, siyak ni Juan, nakitak ti sabali a naindaklan kanakaskasdaaw a pagilasinan sa dilangit. Pitong angheles nga daan kadagiti pito a didigra. Dagitoy dagiti maudi a didigra. Taisuda ti pagibusan iti pungtot ti Dios. Kat nakitak ti kaslabaybay a kristal, analaukan iti apoy. Nakitak pa'y dagiti magparmek anarungsot nga animal ken iti ladawan na. Ken iti animal anay pakamo itinagan na iti numero. Agtaktak derday ti igit ti baybay a kristal. Ket igigamanda dagiti arpa nga inted ti Dios kadakwada. Kankantaan da ti kanta ni Moises nga adipen ti Dios. Ket ti kanta ti Kordero, Apo a Diyos manakabalin amin, natanok kanakaskas daw dagiti aramid mo. Ari dagiti nasyon,
Nalinteg kinapudno dagiti dalan mo. Siya sino ti di agbuteng king ka, Apo? Siya sino tagkadkad ang mga ipakamo ti kinatanok mo. Agsipod ta siksikalaeng tinasantuan. Umayto dagiti amin a nasyon ket agdayaw da iti sangwanam. Tanakita ti amin a nalinteg nga aramid mo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Apo Dios sa manakabalin amin, natanok ken nakaskas daaw dagiti aramid mo. Apo Diyos sa manakabalin amin, tanok ken nakaskas dao dagiti aramid mo. Kantaan nyo ti Apo iti barwa kanta, gapu ka dagiti nakaskas daaw ngay naramid na. Nagunod na ti baligi babaen ti bileg, ken tinasantuan a panakabalin. Apo Diyos sa manakabalin amin, tanok ken nakaskas dao dagiti aramid mo. Inwaragawag na ti Apo ti panagbaligi na. Impakam mo na kalagiti pagilian ti panakabalin amang isalakan. Tinungpal na ti Karina kalagiti Israelita, nalagip na ti asina ken kinapudno na kadakwada. Apo Diyos sa manakabalin amin, tanok ken nakaskas dao dagiti aramid mo. Agdanarudor ka, baybay ken amin alinaon mo. Agkanta ka, daga ken amin nga addaken ka. Da kayo ataaw, agtipat kayo. Da kayo aturod, agdanggay kayong agkanta. Itirago, tisango, tiapo. Apo Diyos sa manakabalin amin, tanok ken nakaskas dao ti aramid mo. Taumay na iturayan ti daga, nalinteg ken awan idumduma na. Iti panagituray na ti amin a tao. Sa manakabalin amin, tanok ken nakaskas dao dagiti aramid mo. Isao amang petniya, Indian tayo asiraragsa. awaten kay anak maniti aya, isu italken tibya. Isaon ti Diyos sa asipupudno aisobanos tayo idalam ken pikinapudno. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, tiliwenda kayto dagiti tattao ket idadanes da kayto. Maidarum kayto kadagiti sinaguga ket maibalod kayto. Gapu kanyak maisaklang kayto kadagiti arari ken agtuturay. Daytanto ti gundaway yo amang ipakaammo iti naimbag adamag. Imula yo iti panunot yo. Deyo pagdanagan no anyan to ti isongbat yo. Tasyak tumetla ing timangted kada kayo kadagiti balikas kinsirib. Adin to masupyat wen no masungbatan dagiti kabusoryo. Yawat da kayto dagiti naganak kada kayo. Dagiti kakabsat yo. Dagiti kakabagyan yo. Dagiti gagayem yo. Papatayan dan to ti sumagmamano kada kayo. Guraen da kayto dagiti amin at tattao gapo kanyak. Ngem awan to ti uray may salaeng abuok amapukaw iti uloyo. Gapo ti panagibtoryo maisalakan yun to dagiti bagiyo. Ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Ni adamot talungan nakapudno ti bado na. Red Wednesday kuna natatta isong agbado tayo ti red. Bado kunada hang nga lipstick. Datamet rupa yo ti apan nyo pinalabaga. Red Wednesday kuna na daytoy maidaton ha ampay nga ti kolor tayo ka green kumapay nga intentional ay daton tayo para kadakwada na labbaga. Taapaya mabigbig dagiti sakripisyo dagiti martir. De kunada dati pagsasao nga the blood of the martyrs
are the seed of our faith kunana dayjay ti kanudara dagiti martir isuda ti nagbalin nga bukol puunan ti pamati. Ado nga martir nga nagsanto. Ito ila ang Pilipinas niya ti martir tayo nga nagsanto pagtuladan tayo ni San Lorenzo Ruiz. Idi simuro ti misyonero na panji Japan na tiliwda kati kondisyon na agbyag ka no lipatem ti kina Kristiyanom tabawal nga ro ti Kristyanismo di jay. Kim bitin da insa jay saka na insaw-saw dati bubon mairareb malmes ibabawim ta kina Kristiyanom. Kunana met nga pag iso ti sikat nga imbagamot ni naganan ni San Lorenzo Ruiz anya ti kunana no maadda anak laket ti no maadda anak iti rinibribo abiyag ited ko amin ken kuana kunana iso dayay martir gapu ti pamati so nagsantuan na kano kitaan tayo wen ngagpaiso ti sakripisyo dagiti martir iso dati kasla ng patibkermet ti pamati tayo laklak amon tayo metlaeng. Ti may nga nagpintas nga example ti martir ni Santa Lucia. Nito Santa Lucia. Nabintas nga balasita ngam hampay gayam nga nabunyagan ngam tarigagaynan. Kaasawaan da, iasawa da iti pagano nga emperor. Gaputan na pintas, ngam ti kaya na lipatin na di kina Kristiyano asawaan ti pagano. Kagaputan na pintas ti mata na sinuat da di nalat ta kayat. Idaton ko laki ni Apo Diyosen ko na natibagi na pinuuran da inikat na di maiso nga mata ti iganan ni Santa Lucia. Insagot na, aging dagitoy martir tayo, isuda ti kasla ng patibker ti pamati tayo. Isuda ti pagtuladan, ta insagot na, uray ti kay bagida nga nadalos, na pinpintas no, day tayo maaramat lakit nga maabuso, itid dan di bagida nga nangiwaragawag, kaado dagiti martir tayo. Kada tayo mat, kanya tinaabutan tayo kung mga martir. Dito yung mat ayan tayo. Imagine mo tirigat dagiti puraw nga papadi niya. Nga awang pay dalan, di mat iri. Kabalyo pay laeng, magmagnada, piman isudat imay nang evangelize kanya tayo, awan amuda, iti lugar, kalasyak ko mamapanak, iya Afrika, awan amok Apolos. Mapanda imay da, pinagpagnada dato imay da tayo binunbunyagan. Nukit kitaan tayo, auray man no, handa na ideklara nga iti pamati ngam di aramid da nga mismo, maibilang damot nga kasla martir kuma. Ta isuda mo tinagtaltalinaed nga imay, nangit itad tibiyag da, adu mo dagitay natay, na biktima, adu mo dagitay napapatay, gapulaeng ti panangiwaragawag dati, siyempre no, paganot tao, idi aga kaguram mat nga umay, kasya. Kadagiti sakripisyo da nga imay. Anya pa dagiti ko natay nga mabalim mga martir dagiti papadi mamadre kada dagiti misyonero met anangit ited ti biagda. Teng karigatan damot nga linipaten. Linipat da ti pamilyadan dagiti misyonero launay ka no maipunpon da handa pa yung agawid iyayan dan dadtuydan. Tinalikodan da totally ti pamilyadan. Hangat nga martyrdom dayjay hangat nga kina martir nga tadayjay. No paralakit kini Apo Dios. Kitaan nyo datayo nga Romano Katoliko uray no damatay nga padi tayo hantay nga makidindin na rum apayanin to Apo Dios sign ti martyrdom day nga no inted mon sisasagana ka pa yun uray kilawon da kadtan irorumen da kadtan topraan da kadtan kina martir met laeng aday kasla ko maibagamot ang martir. Bigbigan tayo dagiti saksakripisyo dagiti mun una ngam tataan nya mo dagiti kinamartir nga maaramid dagiti misyonero nga imay kanya tayo dagiti nagsaksakripisyo kada tayo idi ubing kami ka dabaak nga bakit nga mangidadaulo kada kami nga mapan makimisa nga aglualo nagbabaak da kam ti taraken na num to pagsakasakaan na kami no simana ka nagpudot da tapok nila pagbadbad da kam nga ruot kaya diya inted na bagi naging mga dapay na mga laki di aga hangat nga kina martir day jayan ten sakripisyo na mo't uray na uyong at ano agro-rosary kami ta sa bali obraan ko tiritirin na tabukot mo nga agun-uni nga kumudel kaya kina martir latamot napangkam nagmisa jay Mindanao tatay.
At dadwa nga taga Masilag, nakitulag kanyak di malam, ta kinuyukuyog dak di kalman nga napanang lanlana kadagitay masaksakit nga babakit kin lalakay dita nakajamo nakainam wan inja mo innam tinalanaan mi. O may kam to di Mindanao kun ada kadiyagad nga to dala dayjay. Kuwen kagaputa mapan kam nga umuna ta dagbunyag isagana da pay mat. Alas 7 intayon. 7:30 intayon. May nalipatak may den tumawag dakam Santo Tomas dadtoy da kumbenton kinagnagnada nagnada manen nga pan di mas handa nga nagtricycle sada simmang at may naki jamo naman from here nagnada manen nga naganja Masilag sada na kangat nga kinamartir dayta kun nakpiman madamas sermonan tay aganges-anges dang kasla abal-abal ti bannog da nang kamkamat jay misa iso ti kunak ala kinamartir dayta gasem dayta nga sakripisyo oray da tayo. Ang nga no para kini Apo Diyos na idaton tayo. Imagine ta agawon ti simbaan ta oras mo. Nagmayat ti pan agbalyo donghaan, nagmayat ti mapan agkwa. Nagmayat ti gingato saka na tatang agsalong kapi. Ginuyod mo laeng. May kaagserbi an anusam ti agtraining. An anusan nyo tapno napinpintas ti pan nakaiwaragawag ti ebanghelyo. At adu at benepisyo no mapangka agbilag kinagapasaan. Gamdi di pa nangitid mo di bagim, no para ti pa nakaiwaragawag ti ibanghelyo, adda kinamartir na dayay. Adda sakripisyo na dayay. Kalakan niya tayo, dagiti sakripisyo tayo, hantay pa nga may deklarar, adda pa pagkapkapsutan tayo, tama nagbasol tayo latta. Ngam di aramid, no para iti panangilablaban tayo ti pamati, uray marigrigatan, uray no mairururuman, adda latta kinamartir na dayay. Isong aldaw tayo mabigbigan mo't niya po Diyos nga rod dagiti, di nga rod sakripisyo tayo ka, mga masapol nga po dandat tengged tayo, tapno agbalin tayo nga martir. No di aramid tayo, may kay agdalos. Imagine mo tamay sa nga Sabado, hangka umaway, umay kala tumulong nga agdalos. Hangat nga kina martir dayjay. Nagado nga oras mo nga mabalim mo nga aramaten ka, umay kala nga tumulong, gapot agserbi ka. Haangat nga kinamartir dayjay. Malaksid tinakamartiram ka dayta kinamarites mo kasabali mga saritaan daytan Kano da tayo kakabsat? No, hantay pa imot ang ideklara, hantay imot nga ikarkarit di sakripisyo, hantay mo ikarkarit dayjay aramid tayo para kini Apo Dios. Ngam dayjay damerpak nga agar aramid tayo, no para laki di king kuana, agar aramid tinaimbag, ilablaban tayo ti pamati. Iwarwaragawag tayo ti pamati. Dayta ubingyo, anusam nga umay imisa. Amo-amon to na niya tibunga na. Dayjay sakripisyo nga umay mangyan anos. Di mo amo ano nyon to tibunga nagta ubing dayta nga pamati. Imulmulam nga rod tinaunag nga pamati king kuana. Imulmulam nga rod tapno dumakkel nurture. Yan ti lokano ti manurture. Maparungbo di jay pamatiking kuana di jay laeng basit a sakripisyo. Amin ala ko adda agag sa utidakasen. Adda agaramid ti madin. Pinilim tinagpakumbaba. Tapno laeng maiwaragawag tinagan ni Apo Jesus. Maraakas la aramid ti kinamartir mo laeng di jay. Panagsakripisyo para iti pamati. Kano Red Wednesday no kunana, idaton tayo, bigbigan tayo, dagiti muna nga pagtultuladan tayo. Dagiti naideklara mang kinhaan, aduda nga nangited ti biyagda. Nang ibuyat ti darada, tapno paunag ti pamati tayo. Kay iti agdamamot, uray handamot nga po den ti ulo tayo kada irareb nga naunag kada mapapatay tayo. Ngam di aramid. No ited tayo nga para kini Apo Dios mabalimot ang ibilbilang ni Apo Dios nga sakripisyo para ti pan nakaiwaragawag ti pamati tayo. Iso nga nga Domingo idaton tayo para kadagiti martir. No adda sakripisyo tayo mat nga adda di puso tayo mga agtarigagay uray nakapsot tayo nga agserserbilat ta mangited ti bagi tayo para ti pan nakaiwaragawag ti ebanghelyo uray nakapoy tayo kay mabalimot ang bilang daytoy nga kasla ko panangited ti biag tapno dumagdeg ti pamati panangited ti biag tapno mapauneg maiwaragawag ti pamati panangited ti biag tapno rumungbo
nga adda nga mariinada ti pamati. Dawatan tayo panangibabawat mo dagiti mun unang nagsakripisyo kada tayo. Sapay ko matamaadaan tayo mo ti puso, panangitid ti biyag, para kadagiti hanla nga para kadagiti sumaruno, uray da tayo para ti panagrungbo ti pamati, kang runaan na ti panakaisalakan tayo. Kumararag tayo kakabsatap na tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Makaayo kad ken kaapo daytoy a sakripisyo parairayan na kuma ti panagayat mi ken ka, ket gunoden na ti agnanayon na kinagasat mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. May karikat. Pudno na ya maikarikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos. Tadagiti martires mo anagasat, babaen ti panangibukbok da iti darada, impakita da ti pamati da ken ka, ket tinulad da ni Kristo. Kastapay nga impamatmat da, dagiti nakakaskas daaw nga aramid mo, tapagbalinem analagda dagiti narasi, nabilag dagiti nalapit, tapno agpaneknek da nga agpaiken ka, gapuken Kristo nga apo mi, anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ti langit ket ditoy daga daydayawin mi tadayag mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 Iyapo a Diyos, dagiti amin parswa. Di langit ken daga, Namunay ti bakay dayawan, Hosana iti kangatwan. Madaydayan, iyo may tinagan ti Apo. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, ket si katigubwayan ti amin akinasanto.
Dawatin mi nga rod ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kat ti paay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, iso mayawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akal pasanday, di pa nang rabiida na ngala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana, alaen nyo, kat uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo kinin ka panagungar. Inna kami salakan, sika nanubot. Isang alubot. Iti nga rod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tempaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkay kaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatim kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiraanod kam to kinaenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo ken dagiti martires mo. Isuda anapudno anagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami, adat sa dilangit. Dumteng kumati pagaraya, matungpal kumati nakem mo. Itdem kadakam kaldaw itoy, ti kanen mi, ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksanbi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Tapupuan ti turay, di pa nakabalin ken dayaw, tignanayon natin to. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo, kapya kada kay amin kapya. Kapya. Cordero ti Diyos,
Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagaasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanya, kunti may salay nga sa mapaimbagton. Kaskas daw tiyan mo, pulos sa timang isip ko, kapayayang kaindaton mo, day tabiyang Imbas kanya basta Nakakaskas daw biyayat mo, pulos sa di isip mo, kapayayang kaindaton mo, day tabiyang Ikas kanya basta naindaklan ngaya nasudi ngaya natanong ngaya Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, ipaay mo kadi, tada kami anakiranod, kadagiti na Diyosan a sakramentom. Pulos adi kamto, maisi na ken kagapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayo ni ti ayat ken kapya ti Apo. Naimbaga rabi itayo amin Apo, be a martyr, for the Lord.